I say make I come tell some of una. Some single wey dey out there and some married women. Valentine dey come. Just in case you have plans. You no come let that man see rest for house again. You no come let that your boyfriend get peace of mind again. Oh my God! You wan carry am go high jump. My sister, take am easy. No be only one day they say they celebrate Valentine. What? Normally, that on the 14 wey dem dey call Valentine Day, so no be only that day you take dey show your husband or your boyfriend or your girlfriend or your wife love. Yeah, you for talk am since now. If money dey, love dey sweet o. Love dey sweet, and e go be every day una go dey enjoy the love. No be only one day na you go say Valentine Day. If your husband or your boyfriend no go do Valentine for you, na do or die affair. Mama, please. My sister, no go be single girl. No go take your hand pursue your boyfriend. Please, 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 please. Because of Valentine money, you know say now boys dey vex. No go let dem take you take do yahoo yahoo. Because boys now dey use their girlfriend dey do yahoo. No go let the boy go push am, push am. He come carry you take go do yahoo. Ah! Because of Valentine Day o. My sister, my brother, move away dey husband as married women. Abeg, give your husband small rest. Valentine Day no be only one day. E dey be every day. If money dey, love dey sweet. Abeg, many more Valentine to celebrate. That's my come tell una o. No say I no warn you o. You dey hear so? You dey look me now, you dey look me now, I dey tell you.